Kailasahar Municipal Corporation ni 9 nong ward amchaini Mono twima ganani lukurokni nok nogo hapkha muphuk. Kailasahar Municipal Corporation ni 9 nong ward amchaini cinema hall ganao no Mono twima. O Mono twima ganani tongkosong lukurokni nok bisingo sal kisa romwi muphuk masa habwi beraio. Amchaini Piyali Chakraborty tei Sopon Ghosh ni nokno karwi bo kwbangma lukurokni nok nogono beraikha a muphuk. O patimung bai kirilaijak amchaini joto lukurok. Piyali Chakraborty sakha, saltham romwino o muphukrok beraiwi tongo hwnwi. Kaitham kaibrwi wngna o muphuk, kuphur kaisa, kosom kaisa tei kaisa hinkhe thapla rongni, bokhorok hinkhe kumbirni kahai, khitong hinkhe chibukni kahai hwnwi sakha. যে আজকে কয়েকদিন ধরে, সপ্তাহ 10 দিন হইব, এই কুমিরের মতো একটা প্রাণী আইয়া সেটা খুব যন্ত্রণা করতেছে। আমরা এটা ভয়ের ব্যাপার। রাত্রে বিকালে বা দুপুরবেলা হঠাৎ করে ঘরের মধ্যে ঢুকা যায়গা, এই বাড়ি সেই বাড়ি করতেছে। এটা আমরা ঠিকভাবে চিনতাছি না জিনিসটা কিতা। সিনেমা হল এলাকা, বৌলাবাসাই মণি নদীর পাশে আমাদের বাড়ি। তো এটা তো সাংঘাতিক ভয়ের ব্যাপার। এটা কি আমরা নিজেও চিনি না। এটা দেখতে কিরকম কুমিরের মতো। এটা লই আমরা সাংঘাতিক ভয়ের মধ্যে আছি। দিনে দুপুরে এটা ঘরে দুয়ারে ঢুকতাছে, এটা দেখতাছি একটা ধূসর রঙের, একটা হইলো সাদা রঙের। এখন এটার কি ব্যবস্থা করা যায়? যদি ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট থেকে কোনো ব্যবস্থা নেয়। এখন আমার ঘরে ঢুকছে, কিন্তু ঢুকা ওই ঘন্টাখানিক সময় আসলো, আবার বাইরে গেছে গিয়া। তো এটা তো স্থায়ী সমাধান, আর ধইরা যদি তারা নেয়, তাহলে ভালো হইব। এই, তাইলে আমরারও একটু ভয়ভীতিটা কম। Amchaini lukurok kirijagwi hangkor bolong tangnogo koktwma rohorkha. Koktwma manwi patima thaibo bolong bedek tangnokni khoroknwi Brindia thangwi sakha, tangnokni obohai samungrok kwrwngjak. Tangnokni obohai samungrok kwrwngno khobwi muphukno rom rwnai hwnwi sakha. Bureau Report, Kokkhorang.